Багахь насвай йолуш хилий, сигаретка йолуш бисмилла ала мегар дуй? Насвай нажасат ю. Къуръан, Делан цӀе бисмилла Къуръан чуьра дош ду. ДӀаяккха еза, цкъа-делла хьарам ю и шариӀатехь. Сигаретка хьарам ю, юхуш ду, и Ӏесалла хьайн ледарло признать дей. Делахь ледарло хьо гӀоле хир ву-кх. ХӀума хьанал ду бохуш, хӀара-м Ӏелим нах цхьаболчара магайора, цхьа а суна ца вайна Ӏелим стаг, баккхий Ӏелим нах хӀокху заманчохь. Ша и узуш верг и магош. Ша и узуш верг шен ледарлонна ийзина, ша хӀинца зуьтуш ву ша бохуш берш хилла. ТӀаккха цундела и хьарам ю иза, хьайн ледарло юй хаьа и признать дира, юха нажасат насвай ю, цу юкъахь птичий помёт, кхиерг вайна уьш еш гагина, маьӀ-маьӀ цхьайолчарна наркотикаш ю церан, Афганистанахь цига хьеча. Оцу хӀуманах и бага а йоьллина, и бисмиллаш ца даккха, и дӀа а яьккхина даккха деза бисмилла. Делан цӀе йоккхуш хьо Къуръан доьшуш, хьо Къуръан доьшуш Ӏатар а тоьхна, лийча а лийчина, цӀанвелла, гӀиллакхе, оьздангалле охьахаар гӀиллакхе ду. Имам Малик ирахь хьадис доьшуш ца хилла-кх цо дӀа а хӀоьттина. Оццул чӀогӀа леррина лелаш хилла. И дерриг а адам ладогӀучу, цхьа адам шур-шур деш хилча, кхин хилча маьждиг чуьра аравоккхур волуш оццул, хӀунда аьлча Къуръан аят долу дела, Делан элчан хьалха ма лелла. Делан элчан дош дуьйцуш долуш, мила чу веача, мила хьала веача, шариӀат ша дуьйцуш хьала гӀоттуш ца хилла иза. Даже цунна тӀе веача паччахь, оцу имам Малик шен паччахь волуш санна оццул чӀогӀа озалуш хилла, хӀайбат хилла оцу Ӏелимнехан. Баккхий имамаш бу уьш. Цундела цӀеначу багаций, хаза шен бага а цӀанйина, сигаретка Ӏадда а йитина, яккха еза Делан цӀе, кхин гӀиллакхе дац, кхин уггар лахара гӀиллакхе дац, карахӀат ду иза. Но хьарам ду и, жоьжахати гӀур ду шу баха, важа нажасат йолуш-м ца мега, сигареткан ала далилаш готтур чӀогӀа уьш вовшах детташ, ну, цул оьздангалла доцуш хӀума дац.